حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة لي خمسة أطفي بها حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة سبut tinggal satu أطفي بها سبut حر الوباء العاظمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته والأنبياء والمرسلين والأولياء الشهداء الصالحين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين ووصل إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب وأهل بيته وذريته ومن يعاون على نشر هذا الكتاب فتح المجيد نفعنا الله لنا وبه في الدارين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nomor kali welas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du ma'asirul muslimin wal muslimah rahimakumullah. Yang pertama sifat wajib Allah yaitu al-wujud. Wujud yaitu keberadaan Allah tidak dapat dilihat oleh penglihatan mata, tetapi wujud tersebut hanya dapat dilihat dalam hati. Gusti Allah niku enten Gusti Allah mboten saged dipun tingali kanthi mripat. Nanging wujude Gusti Allah saged dipun pirsani kalayan manah hati. Dasaripun sareng minal sifati wajabat lahul wujud wa laisa kaunuhu
قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. Iku minas sifati setengah saking biro-biro sifat wajibat kang wajib opo sifat lahu kedui Allah. Al wujudu utawi wujud walaisalan ora opo kaunuhu anane wujud iku bi ainil maujudi kelawan kahanane zat kang wujud. Inahu sak temene wujude Allah iku layula hadon ora kena ditingali temenan apa wujude Allah fil khariji ing dalem kenyataan. Balkana bali ana apa wujude Allah ana iku fidzikni ditingali apa wujude Allah ing dalem ati bidunil khariji kelawan tanpa kenyataan. Jadi sifat wujud, sifat wajib yang pertama, wujudnya Allah hanya bisa dilihat, diyakini dalam hati, tidak dapat dilihat oleh penglihatan mata. Ini kewajiban kula panjenengan sedaya sebagai orang mukmin, orang yang beriman, dimanapun dan kapanpun berada harus yakin bahwa Allah itu ada. Adanya Allah tidak dapat dilihat dengan mata, tapi diyakini dalam hati. Mulai kula panjenengan sedaya ten pundi mawon mboten pareng muni ngene, kok kana wonge ae. Bersembunyi dimanapun Allah ada. Kalau Allah ada berarti Allah melihat kita. Ngoten nggih, niki kedah diyakini. Ngoten. Wonten dalil nakli ingkang saking Al-Qur'an. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli syai' wa khaliqu kulli syai'in fa'buduhu wa huwa ala kulli syai'in wakil. Allah yang memiliki sifat-sifat yang demikian itu Tuhan kalian. Tidak ada Tuhan yang lain selain Allah. Allah itu pencipta segala sesuatu. Maka sembahlah Allah. Dan Allah adalah pemelihara segala sesuatu. Seperti hari ini kita saling prihatin terhadap virus COVID-19 atau Corona. Harus diyakini semua makhluk yang ada termasuk virus itu ciptaane Gusti Allah. Yang melihara juga Gusti Allah. Maka kita patut minta perlindungan dumateng Gusti Allah. Jadi jangan takut sama makhluk. Jadi harus takut nang Gusti Allah. Dulu Kanjeng Nabi Musa dikejar-kejar sama Fir'aun dengan bala tentaranya. Nabi Musa takut kepada Allah. Karena takutnya kepada Allah dikejar Fir'aun dan bala tentaranya, Nabi Musa dengan Bani Israel akhirnya telas daratan sampai mencapai ujung bibir pantai. Coro akal kantean dalan. Gitu betul? Tapi
Allah paringi tulung. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sing nyukupi kita niku Gusti Allah. Sing jangkepi kita Allah. Cara akal manusa ayo kon mlayu nandi. Allah perintah idrib bi asakal bahar. Pukulkan tongkatmu ke laut. Berubah akhirnya lautnya. Misah, pecah. Jadi jalan. Gusti Allah niku maha kuwasa. Ya itu harus kita yakin. Tentara punya iman kok wedinan makhluki Gusti Allah. Tapi ada ikhtiar, ada. Apa upayanya? Dikejar ya lari. Jangan dikejar diem, mboten bareng. Jadi jangan sampai kita ini napa? Sudah tahu berbahaya kok diam, itu tidak boleh. Berbahaya harus pindah dari tempat bahaya itu supaya aman. Terus ya. Dimanapun dan kapanpun kita berada, usahakan dalam zona aman. Kalau zona bahaya, harus hati-hati. Maka kita bersyukur pemerintahan kita memetakan ada zona merah, zona kuning, zona hijau itu bagus, perlu supaya kita tidak sembrono. Maka panjenengan kapan dan dimanapun tetap wajib waspada. Mboten pareng ngremehno, mboten pareng sembrono. Ya, betapapun kita punya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, tetap wajib ikhtiar. Allah penciptanya, iya. Maka kalau Nabi Musa kemudian diperintahkan untuk pindah tempat, kemudian diperintahkan untuk memukul laut dengan tongkatnya, dilakukan. Maka saya dan panjenengan harus ikhtiar dalam kondisi seperti itu. Innallaha ta'ala sani'u kulli sani'in wa san'atih. Sungguhnya Allah Ta'ala pencipta setiap pekerja dan pekerjaannya. Sing nyiptakaken kerjaan Allah. Maka saya dan jenengan ojo njaga no urip ambil kerjaan. Sebab lek wis kena PHK kampen njaluk tulung sapa. Kadang wong awake urip enak oleh kerjaan temen lah. Dilebokno seminggu pindho dibayar 30% demo nang. Hah? Ojo njagakno pekerjaan. Sakmat yo ikhtiar pekerjaan niku. Tapi sing dijagakno ngene iku Gusti Allah. Pun nek kula panjenengan sedaya niki njagakno pekerjaan, njagakno arta, njagakno bayaran, njagakno dhuwit, kula pun wancine mboten berlaku tatanan niku mari ngono muring-muring nang sapa. Nah, disinilah kadang orang ambil tisu. Akhirnya kita ini sering emosi, gak karuan sing diuring-uring. Karena panjatannya mboten nang Allah, kekerjaan. Jadi apa yang dia gantungkan selama ini nang bos. Lah bos si gembos. Kenging pengaruh dampak. Ini pentingnya bertauhid. Jadi le budal nyambut gawe bismillah ya Allah nekani perintah panjenengan sakmat yo ikhtiar. Mangki sing nentokaken panjenengan. Bismillah ya Allah kula budal teng sawah, teng Tegal, teng pasar, teng kantor, sekedar ikhtiar. Hasil alhamdulillah, dereng hasil ikhtiar malih. Terus. Supaya kita tidak dihantui dengan perasaan kekurangan. Jangan dihantui dengan perasaan khawatir dan seterusnya. Tetapi ikhtiar wajib yang maksimal sing temenan. Karena
menika disebutake bahwa Imam Bukhari ngriwayataken hadis saking Kanjeng Nabi ngoten innallaha ta'ala sani'un kulli sani'in. Ngoten Allah Ta'ala pencipta setiap pekerja dan pekerjaannya. Sing ngitakno tandang niku Allah. Engko hasile tandangane sing dadekno Allah. Enten tiyang kerja ahli. Tapi kadang hasil, kadang gak hasil. Gak apa-apa. Lho iki lho tim ahli, kadang hasil, kadang mboten hasil. Lho iki lho sing nambani dokter ahli. Kadang hasil, kadang dokter dhewe kena. Terus lek dokter iki piyambak, sapa sing diuring-uring? Wong sing gawe dokter Gusti Allah. Sing gawe virus Gusti Allah. Tapi ada ikhtiar saking dokter, kita dukung, kita beri semangat para medisnya, pelayannya, kita dongakno paring kuat Allahumma amin. Nah, di Jawa Timur sudah berapa? 25 ya dokter yang terpapar itu. Sudah 1 yang meninggal. Bahwa ya ini akal kula sampean. Ojo loro dokter. Mulai biasae nambani wong loro. Sina penguatan tauhid kula jenengan sedaya. Untuk diwalik wong dokter iso loro apa maneh sing mboten cek gelem biar. Pun setiap mukallaf wajib mengetahui bahwa wujud Allah itu pasti. Allah Ta'ala itu tanpa ada asal usulnya, tanpa sebab perantaraan. Kalau manusia ada asal usulnya dari tanah, contohnya Nabi Adam. Kalau kita semua keturunan Nabi Adam dari air yang hina, namanya sperma, ina kita ini aslinya. Lu gak pantes kaya kula jenengan sedaya niku sombong, boten pareng. Allah tanpa sebab perantaraan. Ya, kalau kita ini ada perantaraan ayah ibu, gak bakal ono wong lahir cawer tanpa ayah ibu. Kula niku meteng-meteng piyambak. Nggih ta. Terus ical piyambak ngono. Kak kita pakai perantara namanya manusia. Allah tidak ada sesuatu apapun yang mempengaruhi keberadaan Allah. Kalau manusia bisa dipengaruhi, bisa. Orang yang waktu hamil ceria, anaknya ceria. Orang yang waktu hamil murung, boleh diuring-uring anak sing lanang, tukaran ae utawa ditinggali anak sing lanang sampai njek anake lanang. Waktu hamil ceria, senang, sering dibaca Al-Quran, tidak yang baik-baik, enggak angel jenengan didik anak jangan. Allahumma amin. Tapi kalau waktu bibit itu sudah ruwet ribet, ya kayak bibit wit-witan yang kecili mulai awal ya dikei tutup kecili ditaleni kawat, jadi bonsai akhirnya. Nggih. Esok gede itu kali arek ya. Kan kaoleh, ini kaoleh. Akhirnya gak iso apa-apa. Gak pinter, gak cerdas. Mulai waktu hamil itu ibu cerdas. Wah iso nyapu. Anak ya akan nyapu. Waktu hamil ndak prak-ndoprok. Waktu hamil anak ibu kora-kora. Anak jangan pinter kora-kora. Apalagi waktu hamil mane lek tuku panganan golek kotakan ae. Mulai lek nomor mertuane anak ya ngora-kora tok gak iso. Ini fotokopi waktu halo. Apakah hamil guyu ae. Ini penting ya. Karena itu mulai awal ikhtiar. Kembali. Tidak membutuhkan orang yang mengadakannya. Jadi Gusti Allah wujud tanpa bantuan manusia. Jadi mamane wong sak donya gak ngereken Allah, Gusti Allah tetap dadi pangeran. Dadi jenengan gak usah purit dadi menungso. Prawe ki akeh wis gak akeh. Prayu gak sembayang.
Dari Gusti Allah kan gak sembahyang aku gak goleki awakmu. Dan dia tidak juga menciptakan dirinya. Dasarnya sareng wujudu ta'ala wajibul la yakbalul infa'adha wujud Allah iku wajibkan diyakin ora anane Allah iku ra mungkin sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Keteranganipun sesungguhnya keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu telah dipercayai oleh seluruh makhluk yang ada. Tidak ada yang mengingkarinya kecuali orang-orang yang ditutup mata hatinya oleh Allah, seperti golongan orang-orang ateis. Jadi tiang sing boten percados kali pangeran niku disebut ateis. Cara di Indonesia riyen wong PKI. Enten ceritane yai-yai riyen. Ya, termasuk tokoh-tokoh NU lek panggih tiang PKI gak percaya nang pangeran. Ayo wis dibuktekno. Ayo. Lah aku percaya wedi nang Allah. Aku dimati aku dari wong Islam. Dari wong mereka kau gak percaya nang pangeran, gak percaya. Ayo. Tidak nang rire sepur. Kenapa? Jadi begitu kereta api mau datang, ayo turu kono. Barang ketok kedetan, orang bawa wayu lah, mesti wedi. Ngertosan iki? Manusia sehebat apapun pasti dia punya rasa takut. Makanya kalau saya dan sampean menghadapi orang, aku gak wedi temen dah. Kewaga. Karena gak duit-duit yang mau lemes nang. Kita nggih. Sing diwedeni ternyata kadang gak wedi nang polisi. Tapi duit duit wet. Iki padha wedi makhluk sing cuwili jenenge. Pun dalil akli rasional sifat wujud adalah kejadian alam. Jadi alam ini adalah baru. Dan setiap yang baru ada yang membuatnya. Jika demikian berarti alam ini pasti ada yang menciptakan. Sinten niku Gusti? Dasarnya sareng wa ma yadullanna ala wujudi udusu alami lahu sani'u fi dalil wujudi Allah iku anani alam iki Allah ta'ala kang gawe sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad perkara yadulan kang
mujudake temenan apa ma'ala wujudi ing atase wujude Gusti Allah. iku hudusu alamin. Iku hudusu alamin. Anyare alam. La iku lahu kedue alam asoni utai zat kang gawe. Ki reksa sira ing iki keterangan. Jadi adapun pengertian bahwa yang menciptakan alam ini adalah hanya Allah. Tiada sekutu baginya. Itu tidak dapat diambil dari dalil akli ini, tetapi dari para rasul alaihis salam. Pun di halaman 16 dalil bahwa alam ini baru, alam donya, alam kubur, alam nopo mawon sedaya niki anyar. Sungguhnya alam ini merupakan benda dan sifat. Benda dan sifat-sifat benda seperti bergerak, diam, itu baru. Artinya ada sesudah tidak ada. Dulu nggak ada kipas, terus diadakan kipas. Dan kipasnya uripi disetrum gerak. Kipasnya dipateni mati. Berarti diamnya kipas, geraknya kipas baru. Dulu kula panjenengan saya nggak ada. Dimulai dari adanya ayah, ibu. Akhirnya ada. Suatu saat kita tidak ada karena meninggal dunia. Betul apa napa? Makanya tidak perlu nemen dibot-boti urusan bapak, urusan mak. Tidak perlu ditangis-tangisi. Kita rumat rambut sing sae. Wajarnya kita nggak ada tiang sami. Wit-witan ngoten di rumat rambut asale nggak ono dionokno. Suatu saat wit-witane mati. Ya nandur maneh. Nggak usah ditangisi. No, kucingnya mati ya nangis. Enten mboten? Kesimpulannya bahwa benda-benda itu menetap sifat-sifat baru. Jadi bahwa benda-benda itu menetapi sifat-sifat baru. Dan setiap benda yang menetapi hal yang baru berarti ia juga baru. Benda-benda dan sifat-sifat yang seluruhnya baru itu menjadi dalil atau bukti keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasarnya sareng ilam bi anna man ajramun kada wa aradun wa zakayulamu wa tilkal aradu takunu haditha kadzakal ajramu takunu haditha. Lanjut. Alam iku rupa sifat uga barang sifat lan barang iku anyare terang. Lanjut. Alam itu berupa sifat dan benda. Sifat dan benda itu barunya nyata. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal
setiap yang baru itu pasti ada yang menciptakannya. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengriku wau dipun sebataken alam itu berupa sifat dan benda. Sifat dan benda itu barunya nyata. Di sifat dunya iku cepet ical. Sifati Allah mboten bakal ical. Mulai dunya niki enten. Suatu saat mboten enten. Dan dunya niku mulai daratan, gunung, laut, wit-witan, menungso, ya, sapi, wedhus, bebek, barang pun. Mulai kadang ana onto terus go bebek, kadang ka ono. Rai, nek corona. Oh, wonge melok ngaji. Tenawa-nawa. Nah, sifate benda-benda niku anyar. Terus nandur wit-witan jenenge tebu. Sifate tebu lek digiling utawa lek dikemah rasane legi. Kadang dadi gula. Kok sing ngemah jenenge menungso. Kok ilate menungso dirubah moro gak ana rasane. Sing legi dadi pahit. Panas ya. Nggih. Mulai masih wong yang asale duwe kanca, terus suatu saat gak duwe kanca. Gak apa-apa. Pas duwe kanca seneng wonge lom, pas cocok. Mulai gak cocok gak apa-apa. Mulai duwe kanca aja nemen-nemen oleh ngelem. Ya aja nemen-nemen oleh ngilokno. Iku ben mau wedi saiki lom. Alhamdulillah. Ku ben gak duwe kumpul aku syukur. Alhamdulillah. Ini potonganmu ngerjeken. Allahumma amin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Allahumma qarribni fihi ila mardatik وجنبني سخطك ونقماتك ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, dekatkanlah aku kepada keridhaanmu. Jauhkanlah aku dari kemurkaan dan malapetakamu. Dan bimbinglah aku dengan rahmatmu untuk membaca ayat-ayatmu. Wahai Allah, Tuhan yang maha pengasih dari segala yang mengasihi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.